Malec, ca wä live mindan. Kä ca kä ka̱y ben publish kɛ wä ca ben jɔɔc ta̱a̱ kɛ difficulties kɛ gua̱a̱th nan ta̱a̱ nyuur thi̱n ca jɔɔc colɛ. Bɔy rɛy duëël lakin kä viewers kɛn guɛc kɛ kɛn wä nɛnɛ ca jɔc. In case mi tek ram mi dɔn nɛn a live, deri a lar mi ciek ɛn visible. Deri a lar. Dee ku ŋa̱c wen ɛn dɔ̱ŋ device dä ma tekɛ mushkila. Kä mi ɣän visible, deri ku lar, yes, you are visible. DJ, you can check that for me. DJ. Jan ca ben mindan. Kä, okay, mi ca ku pa jɔɔy, nutritionist kä ca gɔaa. Ta guam car mindan. Te tekɛ duɔl mi ta̱a̱ mi te thi̱n, mɛ ci wi̱c cɛ lɛl, cɛ lɛl, dɔɔr ci buɔ̱m tek. Ɛn cɛ gɔaa kuanɛ te kɛl. Ciɛk min ca lar mindan. Message dä, wɛ kä nɛy ti la ciɛ mar tin dieth kä kɛn. Ni ji̱ Poultry Payam kä Nyirol County. Ci ruac kɛ talponi cɛ nyan kɛ ɣöö tämɛ cal ben realize ruac kɛ talpon la ŋäc yɛn ɛ nɛy ti kɔn in ci ruac. Kɛ ɣöö nɛnɛ ŋu cia lat ɔ irun ba kui̱ nɛy diaal ɛn ɣöö tekɛ riet ti ca lar mëëdan ti duŋ mi ca kɛ liŋ dɔ̱ŋ dee mi jiääk mi ci tuɔɔk dee gaŋ kɛ. Kä tämɛ an cieŋ kɔn tëë ca riet kä ɣöö ti diaal kulu kuakɛ document. Mi lo̱n ɣöö mi kan document irun a wä cin evidence. Ruac kɛ talapon, cɛ jɔɔy ɣöö nɛnɛ cɛ bi la evidence. Ci raan dee mi lar ɣöö mëëdan tekɛ riet ca lat plan and so on there. Ɣöö nɛnɛ tɔ̱ dee tek dee kan kɛ. Jɛn go̱o̱ri ca car ɣöö nɛnɛ ba ben live kɛ ba ruac mɛ ba bɛ lar. Ɣöö nɛnɛ ba liŋ ɛn ɛ ti kɔn tin la ji̱ peda. Kä ɣä, lat ɛ yɛ kɛ suŋ nuɔrä kɛ ɣöö nɛ ti kɔn tin la primary target kä jɛn message mɛ, kɛ nɛy tin dit tin la nɛy ti dɔŋ kɛnɛ man kɛ kuar bɔŋni kɛnɛ ŋuɛni. Kä yɛn ciɛ mari ni kɛ pek idan i̱ ci wä ci Bol cɛ jiɛɛn kä Laŋkɛn kɛ kui̱ kä ɣöö mal idan i̱ no̱o̱ŋ jɛ cɛ da̱ŋ. Jɛn i̱ dɔ̱ cia nɛn kɛ pek pay diɔ̱k run mëëdan i̱ ci wä. Ɛn ɣöö ci mal cɛ da̱ŋ. Mal i̱ naŋ Riek Machar kä Jubɛ, ɛ jɛn mal idan i̱ no̱o̱ŋ Bol kä Laŋkɛn. Kɛ ɣöö Bol bɛɛkɛ ɛ ticket SPLM-IG. Ɛ jɛn idan i̱ no̱o̱ŋ jɛ kä Laŋkɛn. Mëë ca mal, mëë ca dä ɛ SPLM-IG, kɛ strategies tëë kɔn tëë cɛ lat. Kɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bɛ däk ni mal kiɛ där der ni Riek Machar. Ca trick mi ba däk mal ca design kɛn. Kua design kɛn kɛɛl kɛ ram mi ciek kɛ Ezekiel Lol. Maybe ŋäc yɛn Ezekiel Lol Gatkuoth. Ɛ wut ji̱ kany. Go̱o̱rɛ petroleum minister mi tekɛ wut mi cɔal i̱ Puot Kam. Ci wen ɛnɛ tämɛ Riek Machar ɣöö banɛ dɛr. Ɛ ɣöö banɛ order, banɛ ka̱m raar ɛn ɣöö nɛnɛ ba mäc caap ba kɛ ka̱m. Kä kɛn ŋäc kɛn ɛ Ɛn ɣöö nɛnɛ mi cap ɛ kɛn gaŋ kɛ rɔ̱kiɛn kɛ gua̱n tɛɛr mi dɔ̱dɛ bɛ raar. Yani ŋa̱cɛ ci cap bi kap kɛn kä jɛn go̱r kɛn i̱ bi cap kɛ ɣöö bi kɛ yiëë ba wee ba kɛ wee nɛnɛ Riek Machar cɛ deydɛ cɛ order wee nɛnɛ bi yiëë kɛ dey LSPDF. Mëë ca mi cɛ nɔmɔ ca lat kä kɛn cop ji̱ käny caŋ kɛ kɛ jiɛk. Cɛ jɛn ani mänkiɛn dham kɛ kɛ mi ji̱ raan wee kuɛɛr jɛ wee wa dham. Ani dua̱c kɛ kɛ ŋuɛ̈nikiɛn kuakɛ yim let. Man mëë dan, my connection is too poor, I can see. Don't, let's just push on. Ɔ nɛ la bɛ slow bɛ ben bä mɛ ma. Mi cɛ jɔy wä nɛ cɛ la poor, then bä jɔr ba la capture. And mi cɛ bɔm ba lɛ like now is cɛ rɛ mi ŋuanɛ ma. Anɛ mi ciek ɛn ɛmɔ cɛ ji̱ ka̱ny cɛ lo̱ckiɛn cɛ ku waŋ. Ku dham kɛ mänkiɛn ci ja̱a̱ŋ cikɛ rɛm ni kä ɣöö gaat jɔwni ciek jɔk mi a dam gat kɛn ba gat naŋ ba naŋ Bargazal ba naŋ Awil ba naŋ gua̱th mi ciëënikiɛn man mɛ danɛ ci ko̱r mɔ cɛ kam mi ŋuɛ̈ni ti la ŋuɛ̈ni cieŋ ti la ŋuɛ̈ni ɣɔw kɛnɛ dee yɛ danɛ tekä mɛ tekä ti kä Nasir. A wi̱i̱ ya̱r a tëë. Kui̱ mi ciek ɛn ɛmɔ cɛ la ko̱r mi di̱i̱t ɛ jɛn ɛ dɔ̱ ci kɔn diaal ɛ nɛn. Okay, War, you can send a request. Ba accept, no problem. We can have this show together. Send a request, I will accept it. Ɛn guäth ɛmɔ mɛ ci mi ciek ɛn ɛmɔ tuɔɔk. Cikɛ rɛth kä ɣöö ci dee ni cikɛ li̱w. Cakɛ na cikɛ wen ɛn ɛ dee Riek Machar. Kɛ ɣöö kɛ Nuɛri kä Riek Machar ɛn Nuɛri. Kä majority of our community kuɛ support ni SPLM, SPLA-IO. Ca Riek Machar ca dee ni kɛn. Ca Riek Machar yɛn. Ca ko̱r ti di̱t ca lat kɛ waŋ kɛ na kɛ gas ni. Man wee dan nɛy diaal tëë kɔn tëë ca naŋ kä location ni. Ti la location ni Nuɛri ti population ni di̱t ni jɛn kuɛ support ni SPLM, SPLA-IO. Ca kɛ jiön wun ɛn yɛn ci mal cɛ da̱ŋ. Jɛn kuara ca yɛn. Kä mal idan inaŋ jɛ Jubɛ jɛn mal no̱o̱ŋ yɛ kä location tin kɔn tin te nɛy tin kiɛ tin te yɛn tin ta̱k yɛn gaat. Ɛn tämɛ kɛ ɣöö yɛn gaat dhɔra. Ca yɛ bi duay mac kɛ ɣöö cakɔ yɛ dap. Lakin bi raan loc jɔw bɛ loc kä Jubɛ. Mi wa ruac Riek Machar mi wa wä lat bi raan loc kä duty dɛ. Ci example kɛl yɛ tuɔɔk kä Nyirɔl guamɛ. Ca Bol ca jiök bi jiɛn bi wä kä Waat cɛ lo̱. Ca jiök kalas bi te kɛɛl kɛ dee ba contain rɛy kal dee. Ca Bol ca jiök ba tämɛ bi te kɛɛl kɛ nɛ ɛ general te kɔn te kä Nyirɔl. Mani ɣöö nɛnɛ ba thrik ba go̱r bi riey bɛ ben ba inaŋ Bol kɛ wä jiök. Ci Bol reject. An man mëë danɛ cɛ wi̱c na yi̱ kuec kɛ mëë dee lɛl. Ɛ Bol cɛ wee kä Waat kueth in te LSPDF post in. In kula zi allies kɛn SPLM ajini. An ca jiök ɣöö nɛnɛ kalas bi te kɛɛl kɛ nɛy ba riey ba coordinate bi ben rɛy bɛ naŋ Bol kec. Bi wurɛ kuec Jubɛ. Bol refuse that. Ci Bol ilɛl ni. Guamɔ man mɛ ci last option ci la ɣöö kalas ji̱n bi jiɛn ba inaŋ thiecdun. Tämɛ mɛ ruacɛ yɛ ɣän gat payam. Inan jiɛn Bol thi̱n. Bol ɛn kulɛ jɔɔy ɛn ta̱a̱ pa̱ny ɣöö nɛnɛ. Ɛn Nyirɔl mɛ lo̱ny ɛn ta̱a̱ pa̱ny yec diaal kɔn ci bath kulu. Bath kulu tetdɛ. An yec diaal. Yec diaal tin ci bath kä Nyirɔl bath kɛ tetdɛ. Cɛ jiɛn jɛ wä Panyaŋ kiɛ Kultruk. Cɛ wä te wi̱ni kɔr päŋ dan diɔk. Mani cɛ thiriek ɛ go̱r kɛnɛ cɛ Nyaguan lenɛ ni Riɛk Ga̱a̱y. Then ca cikɛ bɛ raar kɛ cap kä tämɛ thil gua̱m bä lɛt thin bä ŋulɛn. Ɛ kɛ ba duɔr announce nɛnɛ ca headquarter ca relocate. Ɔ kä wi̱ni dee gɔaa ca duɔr suggest kɛn ci wee dee naŋ kä Riaŋ ca jɛ wee ji̱ Riaŋ very well informed. And ca mi ciek ɛlɔŋ ca ŋa̱c wee bɛ da̱a̱n community kä bi ruun bɛ liam ti ben. Ci wee kala ba naŋ Padiŋ. Then ca thiriek ɛ go̱r kɛn ca naŋ kä ci wee Padiŋ bɛ la new county headquarter. Ci wee Padiŋ celebration mi di̱t kä community kä community thil bɛ ŋa̱c. Manipulation ɛn ci Bol kulɛ. Ci Bol jɛ na wä jiök ɛn ca ŋa̱c joc ɛ ciɛ naŋ. Kɛ ɣöö Ci Bol cɛ community wä jiök ɣöö ca wä jo̱o̱c ciɛ Laŋ. Kɛ ɣöö headquarter of our county cɔalɛ Laŋkɛn, kä Laŋkɛn ɛ piny nɛn di cɔalɛ ciɛ Laŋ. So ci Bol cɛ manipulation mɛ cɛ jɔɔt. Go̱rɛ bi community bi kulɛ cuɔ̱ŋ jɔɔtdɛ. Cɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ cɛ wä use. Kɛ ŋäcɛ jɛ mi wek jiök ɣän bɛ ba mɛn tämɛ ci malɛ dan ni no̱o̱ŋ cɛ da̱ŋ. Malɛ no̱o̱ŋ cɛ da̱ŋ. Ɛ jɛn bɛ kɛ guamɛ bi community bɛ ŋot kɛ mi cuŋ ɛ ɣöö okay. Ɛ kä mi ci mal cɛ da̱ŋ kä baŋ wä kulɛ nɛn kɔn. Ɛ kɔn ji̱ SPLA-IO ki ba lar kɛn kɛ ɣöö tekɛ ciëni kɛn kɛ cap tit raan ɣɔkɛ ku raan kat. Kɔk raan ni tɔ̱ kɔk raan ni nin. Bi wä okay kä thilɛ mi naŋ nɛy kɛn. Ji̱n ŋa̱a̱n ɛmɛ na tekɛ request mi ci wee kuay add bi decline. I don't know. Mi ca wee kuay add in ta̱a̱ pa̱ny na kui̱ decline. Ɛn ɛ ji̱ yuanɛ kɛ mi kuay add mi wee decline nyɔk. Mi thil cak mi bän. Let me add you once again. Cɛ wee ɣän ca ŋä jo̱o̱c ciɛ Laŋ. Kɛ wee ɣän gatdun yɛn ciɛ Nyɛr. Okay, my ci request cɛ decline nyɔk. I'm sorry. Ɛn mi gɔaa dir lɛ wä share kɛ dir comment. So la pay add kä bi decline. Ɛn a wa kɔn wee. Ɛn cɛ community cɛ wä jiök ɣän ca wä jo̱o̱c. Ɛ ciɛ Laŋ kɛ wee ɣän gatdun yɛn ciɛ Nyɛr Kuany. Tämɛ ca kɔn cieŋ ɛ jiɛk mëë dan mëë ta̱a̱ kuäärä an la dua̱c kɛ ɣär mac rɛy kal kɛ ɣöö ɣän gatdun mi riɛw tuɔɔk mi te riɛw mi tuɔɔk mi a lɛl ɛ ɛn community an ba ben go̱o̱r ɣöö dee ɣä dua̱c mac. Tämɛ ciaŋ jiääk mɔ an ba go̱o̱r ɣöö ba rɛk ba ɣöö ba nööŋ yi. So cɛ trick mɛ cɛ wä na kɛ ɣöö ŋäc yɛ cap kɛ cap ti ram ni ɣɔkɛ. Lɛ raan ni nyin kɛ tin kɔkiɛn kɛnɛ business kɛ politics. They don't even know what is politics. So cɛ kɛ wä luäŋ kɛ mi kuɛ kɛ benefit. Mar mi raan cɛ succeed cɛ kiɛ wi̱i̱diɛn ɛ ɣöö nɛnɛ tha̱a̱ŋ ɛ jo̱o̱c ɛ ciɛ. Jɛ päl ɣöö nɛnɛ jo̱o̱c ɛ kum. Ɛn tämɛ ci kumɛ mëëdan nɛ ɛ tere mɛ te kä nyirɔl kɛ li kumɛ SPLM, SPLA-IO. Cɛ ŋot kɛ mi birɛ thilɛ mushkila. Ko la lar jɛ ay kɔn mi nyuurɛ kä payamdiɛn thilɛ mushkila a nyuur kɛ. Mëë cɛ wä Padiŋ cuɛ lɛl ŋot kɛ mi thil confrontation. Ca wä bɛ jiɛɛn kä rɔaadɛ kɛ bɛ̈kdɛ kɛnɛ kumdɛ mëë do̱lɛ dan i̱ bɛ̈k kɛ jɛ jɔw. Mëë nööŋ kɛ jɛ kɛ nyirɔl ɛ kɛn bi lo̱c jɛ jɔw bɛ kɛ thɔŋ. Kɔn can bi jiɛɛn ban wä kä Padiŋ. Dɔ da community darɛ. So mi ciek ɛn ɛmɔ ca lat ca kuäär kä piny. Thilɛ Kuoth ɛ ka̱c cɔl ɛ ɣöö ji̱ nyirɔl ɛ kɛ ci li̱w kam mi kiɛn kɛn kɛ rɔ̱kiɛn. Ɛn tämɛ ci duɔ̱ɔ̱r ku tuɔɔk. Message in kua go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛn ciek. Palɛ rɔ̱kun piny. Ruac tin bä lat ni ta̱a̱ pany guic kɛ mani suɔdiɛn. Jɛn ji̱ ram mɔ mɛ wä nɛ tëë. Yiey di kän in li̱w. Yiey di kän in li̱w. Gɔwkɛ ɛn wen ɛn dee kɛ gam. Ji̱ ram mɔ bi video mɛ bi jak wen ɛn cop ram mi dɔ̱ ci na la li̱w. Ɣän ca ruac kɛ talponi cɛ nyan. Kɔn gaat ɛn a gaat control ni ruac kɛ talponi kɛ in sharp in control cin cikin. Bɔw kɔ pa̱nykiɛn. Bɔw kɔ pa̱nykiɛn kɛ bok. Ɛ jɛn ɛ la kuäär di̱t dɔŋ mään kɛn dɔŋ wun kɛ ŋuan tin kɔn ti kɔn. Ɛ jɛn ram nan di̱t ni influence kɛ society kɛ community. Kɛ jɛn ram nan la nyinkiɛn ɛ jɛn ram cuŋ nhiamdiɛn ni ciaŋ la kuäär. Then bɔw pa̱nykiɛn. Ɛn ta̱mɛ ram kɛn ɛ RPGs ni. Kuɔr bɔwdä ɛn do̱l cɔalɛ Tut Bol Wuoth ɛn tämɛ rɔm ni RPGs. Kuɔr kärädä cɔalɛ Codo ɛn tämɛ kɛn diaal kulɛ tɛn kɛn kɛ front line. Anɛ i̱ bikɛ ben i̱ nɛ yat kɛ Laŋkɛn mac i̱ ben but rɛy waŋ thieni i̱ bi ben kä Laŋkɛn. Nɛy ti jiɛn guäm kiɛ nɛy tin kɔn la ɣäm ni ɛ bol ti rɛɛ guäm bä. Bikɛ yuat mi anɛn ɛn ci na la bɔlɔ ɣɛy tɛk ni ca jiɛn dɛ wä Panyaar. An ɛ dhɔr cɛ cuɔ. Ci riɛw tuɔɔk kɛ Padiŋ, kɛ Padiŋ Payam kɛnɛ Nyambor Payam kula dhɔr cɔal Riaŋ. Ci Bol ɛ jiɛn kɛ puɔ̱thdɛ. Kɛ na ben math kä Riaŋ. Cap dhɔr cɔal Riaŋ kɛnɛ SPLA-IO puɔ̱th ɛn tɔt nan ɛn ti thin. Then ca na bi yan mac kɛ. Cikɛ wä report wä nɛ cakɔ dhɔr cakɔ. Ɛn ci na liw mëë ca nyɔm luɔc ɛ thin ci na liw ci kui̱ mɛ te ni nɛ ŋuan, ci kui̱ mɛ te ni nɛ ŋuan kɛ ci Bol ti. Cap ti ci ta̱a̱ ti. Tämɛ message kual go̱o̱r wä lar yɛn ciɛ mar. Ɛ ɣöö nɛmɛ bi la dɔk. Ɣöö run bia guic mi wä nɛmɛ wä wä thuɔ̱k bia guic. Kɛ jɛn tämɛ cia mɛni lia kä tëk. Cia lia cia mɛk kä tëk. Mi lar yɛ ɣöö nɛnɛ mɛk tëk kä lia. Mɛk tëk kä lia. Bol ɛ kui̱c ɛ gar ma kui̱c ŋäc. Canɛ dap ɛ gatdan. Ti kɛ dee no̱o̱ŋ jɛ guamɛ ɛ duŋ SPLM-IG in bo̱o̱th kɛ wut in cɔal i̱ Salva Kiir. Ɛ bä cɛ jɔɔy cia rɔ kun declare. Cia la ji̱ SPLM-IG. Kɛ ta̱a̱ kɛ dan ci jiɛn kɛ gat to̱l ciɛ, cɛ rɔɔd mat Bol mɛn a rɔ cɛ rɔɔd mat gat ama. An cia kɔ guiy mi ci jiɛn i̱ gɛr kɛ mi na kuäär dee mi ci kɔn bo̱o̱r dan dol ni wal. I̱ cɛ rɔɔd mat Bol man dum Bol mi dhaat Bol kɛ. Kɛ jɛ karɛ nɛn bath di̱i̱t ɛn da̱k. Ɛn ɛ cä ilɛ ben piny mi ciɛ kɛ nɔmɔ. Kɛ jɛ lakin mi la thuɔ̱k ba la. Ɛ cäŋ mi la ruacɛ kɛ ri̱wdun. La dal nyɔk kɛn kueth kɛ nyɔk kɛn. Ɛn ɛ cä bi ŋuan ko nɛy ti kɔn bi li̱w kɛ ri̱c nikä. Kɛ jɛ kɛ ri̱c nikä nɛy ti kɔn bi li̱w. Ɛn nɛnɛ kɛ wä lo̱o̱k wä nɛnɛ bi lo̱o̱k gɔ̱a̱r kɛn nɛnɛ mal lɔŋ ni kɛ mal. Ba jɔwdɛ ba dhil. Kɛ jɛ ba jɔwdɛ ba dhil ko bia liŋ. Ɛ cäŋ min kɛ ruac in ti la thiek kɛ ruac ni Ŋundɛɛŋ. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ba nyɔk ɛ tha̱a̱ ci ba pi̱i̱dɛ wä pi̱em thiɛthin ɛ tha̱a̱ i̱ bi̱n. Nɛmɛ mi ca lat ɛ Ŋundɛɛŋ. Ɛn tämɛ tha̱a̱ ci cɛ nyɔk canɛ nyɔk. Ca nyat kɔn Bol. Bol ɛ kaar mi la kaaran kɔn cɛ tha̱a̱ cɛ nyɔk cɛ nyɔk cɛ nyɔk. Kiɛn kɛ jɛ thi̱n ɛ tha̱a̱ bi̱n. Ɛ jɛn ɛ jɛn nyɔk dɛ nɛmɛ kä Bol. Ɛn tämɛ ka̱a̱c nɛ ka̱a̱c bi̱n. Mɛn kual lar ɛ ɣöö kam mɛ ŋot ɛn ta̱a̱ piny ŋot Bol kɛ mi ri̱i̱rɛ jɛ lɛ ka pi̱i̱dɛ ka̱a̱c ni piɛm thi̱n. Ɛn yɛn tëë ganɛ tɔ gɔaa. Jiök gaat ɛn ɣöö nɛnɛ jiök gaat yɛn mamani ɛn babani kä lar jɛ yɛn gaat mari. Ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ ko̱r kumɛ mi cɔali SPLA-IO kɛnɛ mi cɔali LSPDF. Curɛ rɔɔkun naŋ. Ma bo̱r mëë cɛ jiɛn mëë dan wëë rɔɔd declare wëë jiɛn. Tämɛ te dee tɛni jakä dolet. Ɣän mi lar yɛ mëë dan cu yɛn dɔl mi ciëni kulɛ yɛn cap. Te te ciëni kiɛn. Kɛ jɛn ɣän Bol min jäl kɛ jɛ go̱r nɛy ti bɛ rɔɔth kɛ tuäk in cɛ rɔɔd dɛl thi̱n. Ani cia rɔɔkun bi li luäŋ kɛ kuëë mi wiaa rɔɔkun rɔɔth kɛ tuäk. Ciɛ kɛ ta̱a̱ nani ji̱ Padiɛŋ ca rɔɔkiɛn rɔɔth kɛ tuäk in ci Bol rɔɔd rɔɔth kɛ jɛ. Ɛn tämɛ ɛn ɣöö ba rɔɔkiɛn kuɛ bɛ lat bɛ. Ɛn nɛnɛ ɛ yɛ cɛ lɛ rɔɔth kɛ tuäk. Bi kuëë dee bɛ lo̱c jiɛ. Kɔn tämɛ nɛy tëë kɔn tëë yiëëth kɛ ciɛn tɛn. Kɛnɛ ciɛ mo̱o̱k. Ci ciɛ mo̱o̱k rɔɔkiɛn. Ɛ jɛn te ciɛ puɔl kɛl kɛl. Te yɛn thi̱n yɛn ciɛ maar ti kɛl kɛl. Ɛ jɛn. Anɛ ɛn tämɛ ci lia̱a̱ mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk. Mi lar yɛ ɣöö nɛnɛ wuɔc rɔɔkun kɔr wur mi cɔal i̱ Bol. Ɛ jɛn Bol ɛ gatdan lakin mi näk yɛ. Mi go̱r thirek mi näk yɛ kɛ jɛ. Mi ba yɛ näk ɛ kumɛ SPLA-IO kä ba yɛ näk ɛ Lɔw diaal. Derɛ lar ɣöö nɛnɛ Bol ci nɛ bi cuɔ̱ŋ kɔr. Ɛ jɛn. Ɛn la pek ri̱tdä dee kɛɛliw ɛn latdä ɛ ɣöö nɛnɛ Bol mi nhɔk yɛn Bol ɛlɔ̱ŋ. Mi nhɔk yɛn Bol ɛlɔ̱ŋ yɛn ciɛ maarä. Ɛ manɛ ɣän mi nhɔk kɔn Bol ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn. Luɔr Bol kä Padiŋ. Bia naŋ kɛ rɛy ruɔ̱k. Gua̱n la weth kɔn rɔ̱k kɛ jɛ. Bia wä bia naŋ kɛ rɛy ruɔ̱k. Ɛ jɛn. Bia wä ni mi cɔl i̱ ay rɛ gua̱n la weth wä. Bia win bia win bia wä bia wä kɛ kui̱ yiër Panyaŋ. Kui̱ yiër Riaŋ kui̱ yiër Panyaŋ gua̱n diaal gua̱n la weth wä. Bia wä pɛn kä bi̱i̱r. Mi cia pɛn kä bi̱i̱r ɔ bia Bol bia naŋ bia. Bia naŋ kä Makal bɛ rɔɔdɛ mat kä gɛɛt mi nan na gɛɛt di mi. Cɛ lɔ wä ram mi bi Bol biɛ na. Kɛ jɛ. Bia lɔ dɔk la cap. Mi nhɔk yɛn Bol. Ɛnɛ käm mi thil mi naŋ yɛ thin. Yɛn ta̱yɛ kä Panyang thil mi mat yɛ kɛ Bol. Cuɔ̱ŋ ɛn a cap Panyang. Piny lɔk nɛm kɛɛliw kulu. Kum mi nan te thin ɛ kum SPLA-IO. Ba lar yɛn gan mar kɛ 2015. I̱ dan ɛ thiac kɛ Wul Luny ɛ bɛ jɛ kɛ SPLA-IO. Mäc Wul Luny tëë kɔn mi cikɛ nɛn. Mi cikɛ nɛn mäc Wul Luny tëë kɔn. Ɛnɔ dee ɣal dee yiëk kɛ. Kä kɛn mäc tin te thin ɛn ta̱a̱ pa̱ny mɛ tɔ̱ ruac thokdan. Waat mi wa käp, käp ɛ dee SPLA-IO. Cäŋ ni ɣal kɛl, ɣal kɛl. Ban tɛm ruac thokdan. Mi tekɛ jɛl ɛ tɛ guam wä thin thilɛ ɣal mi go̱r kɛ. Mi wä kɛ wä jiɛɛn ɛn mäc tɔ, mäc ti tɔ mi wä wä jiɛɛn wä kɛ dhɔran. Ɛŋu mi bi tuɔɔk? Ko cia thiac, ciɛ jɛn. Ko ba wee cia thiac, ciɛ kɛ min cia thiac. Ciɛ jɛn. Ko ba wee cia thiac ɔ, ti kɔn diaal kulu mäni luak gua̱a̱r ɛn Bol. Ba kɛ ta̱a̱. Bɛl te cia pur, te cia pur waŋ thieen ti kɔn. Bɛl cia pur waŋ thieen kɛn ku yiër. Kɛn diaal kulu ba kɛ pɛc. Wok ti kɛl kɛɛl te kɔn dee ci dɔl. Ti pɛc kɛ gaw wä run mëë kɛl kɛɛl ian ɔ kuën kɛ nyier tin kɔn. Kɛn tin ca lɔ ko̱o̱k ram dɔ̱ te tet kɛ yok. Bakɛ pɛl. Bi ŋuɛn bikɛ luk. Bakɛ nɔ. Yɛ jɛn. Bia wä nikä yɛn ciɛ marɛ. Cia bi cop bä wä ba yɛ wä luä la IDPs. Ca yɛ bi wä luä la da̱a̱k IDPs. Yɛ jɛn. Kä yɛn cia bi cop bä ko̱r puloth ba yɛ wä luä la da̱a̱k. Anɛ bia kulɛ wä ni bi yiëër tɛkɛ jɛp. Mi wä buɔth di̱i̱t mɔ wee wä tuɔɔk bia wee nɛnɛ wä yɛn, wä yɛn jɔw yiëër bia wä kä nyin buɔt. Kiɛ dɔŋ deri jiɛɛn wiaa kä wi̱i̱ lam guam tɛkɛ jɛp la gaat ɛnan kɛnɛ jɛp ni cɛ. Kɛ jɛ mi wä gaat, gaat bi wakä wä naŋ jɛp bɛ män bɛ ɣän bɛ ŋuɛn tin kɔn tin dɔ̱rɔm kɛ gaat. Kɛ rɔ ma̱a̱ni wi̱i̱ yiëër kɛ wä ca ɣɔ̱kiɛn ya pɛy nɔ. Bakɛ wä näk ɛ jɛp. Gɔɔydɛ bi la luŋ. Cɛ tuɔɔk kɛ 2003. Kɛ 2003 cɛ tuɔɔk. Mabor ɛ brigade. Cɛ rɔɔdɛ lath kamä. Cɛ rɔɔdɛ ciɛ dee jɛ lath bä. Lakin cɛ rɔ lath kamä. La muɔc jɛ mɛy. Ba muɔc yio̱w ti tɔt, ba muɔc ta yin, ba jɛ wä yieth ni kɛ ji̱ SPLA. Bɛ ben, bɛ ben yieth kɛ na. Cikɛ yieth kɛnɛ Bol kɔ. Nɛy tëë kɔn tëë ci li̱w mi tekɛ tëëk ɛn ta̱a̱ pa̱ny gaatkiɛn ɛ ta̱a̱. Dee ka wun ti nyin di. Dee tɛm mi lat kɛ kɛn. Ciɛ jɛn. Dee tɛm mi lat kɛ kɛn. Ri̱w nath ti ci li̱w mi ta̱a̱ pa̱ny. Mi te raan tëëkä. Dee raan la priɛk. Tëë mi te priɛk ti. Ci ta̱a̱ priɛk ti nyin nyuɔn ti. Dee raan la priɛk. Mi yɛn gaat tin kɔn lär ini kä diaal kulu. Cäŋ kä Panyam. Wut dee dan ɛ ci li̱w dɔ̱ŋ ŋäc yɛn. Wut dee dan ɛ ci li̱w ɛ ca na ŋäc yɛn. An mi tëë tëëkä. Ram mi kän baŋ jiɛk ciek mɛ baŋ jiɛk ɛ ya baŋ jiɛk rat rɔ̱diɛn. Mi tëë tëëkä mi dan dɔ̱k dee rɛn an duɔ̱n gɔ̱rä. Cɛ jɛn. Lakin cɛ li̱w. Ɛmɛ nä yɛn ɛmɛ cɛ thil kat. Mi dan tëë kui̱ cu. Tɛ̈r kɛ ni ɣöö nɛ Junub Sudan bɛ bɛ raar ca na bi cieŋ ɛ jiäk jɛ lap. Ca na bi cieŋ ɛ la kuany ɛ cɔal kɛ na ji̱ wec kɛl. Cɛ li̱w thilɛ mɛckɛlɛ ci ta̱a̱ i̱ dan i̱ cuŋ thi̱n. Cɛ lɔ dhil ɛ thuɔ̱k. Ci ɣɔw lɔ tekɛ Junub Sudan ruac kɔn kɛn ta̱a̱. Ɛn täämɛ Junub Sudan i̱ dan i̱ nak jɛ ɛ duŋdɛ. Ɛ jɛn ca nyɔk mi kɔk jɛ. Mi näk jɛ, mi näk ni kɔkiɛn ca kɔk ɛ Salva Kiir. Ca kɔk ɛ Salva Kiir. Ɛn täämɛ la na nyɔk mi caŋ na jɛ. Ɛn täämɛ mi lar yɛ ɛ ɣöö wɛy rɔ̱kun kɔr wun cal Bol cuɔ̱ŋ ɛ la cap, ɛ la cap ɛ yɛ. Bɔk ɛ tɔ, tɔ mɛt kɛ yɛ tɔ. Kɛ dee ni tuut ɛ dee ni wän kɛ yɛn. Tuut ɛ dee ni wän kɛ yɛn. Mi lar yɛ ɛ ɣöö tuut Bol yɛ cɛ yɔc ma̱a̱c kɛ duŋ Bol mi kui̱. Cuɔ̱ŋ ɛ la cap. Ɛ jɛn. Nɛy tɔ bi li̱w tɔ. Kanɛ tëë diɛn. Kɛ ci li̱w. Ɛn ɛn täämɛ ba cuɔ̱ŋ, ma thilɛ kɛ mac ri duac kɛ wur na, mi lar yɛ wee, ɛ jɛn message mɔ. Yɛ jɛn. Ɛn ba pɛ wanɔ, mi cir wi̱i̱ in ta̱a̱ ba, bal nyɔk mi lar yɛ cɛ. Kä yɛ, yɛn ɛ kɔn guɛy ŋa live, min dee yɛ, ɛ wen ɛn kɛ message mi kua share, Kɛ dɔ̱ŋ nɛ bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ col. La kä yɛ nɛy ti kɔn in cia request cia lat. Wa yɛ Can Kuany ci add, please, ci lɛ decline. Mi tekɛ message mi dɔ̱ŋ go̱o̱r wä dee ti lar. Kä ɣä bä gua̱a̱r nan ta̱thi̱n. Go̱o̱r wä bɛ cuɔl in ta̱a̱ pany. Okay, cɛ nyan kin version. Ɛn lɛr cɛ lar wä nɛ cɛ decline. Ɣän mi tekɛ mi ci ta̱a̱ ti ŋuan di lat, lakin bä lɛ lat kɛ dhaman dɔ̱diɛn. Mi larä, the bottom of my message. Ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn cuŋ la ca piny. Cor liw kɛ ciöt ŋa, cor liw kɛ ciöt Bol. Gat kɛ jiö jɛ ɣöö nɛnɛ woc rɔɔdu, Dawei kɛ da. Dawei nan, Dawei jikɛ. Ciɛ Dawei mi la Dawei jikɛ. Ciɛ jɛ. Ɛn täämɛ ben yɛn ciaŋ kul bia ben buur wan thiɛn. Nyiɛ yɛn ciɛ läŋ ka ben. Cap diaal kulu tin tekɛ Laŋkɛn wanɛ kuc path. Ciɛ läŋ ka diaal kulu. Thil ɣɔw ŋuɛt kɛl, cäŋ ni ŋuɛt kɛl kɛn i̱. Plus lɔw tin kɔ̱kiɛn tin kɔn i̱ tekɛ yɛn. Lakin thilɛ ko̱r mi kap kɛ. Thilɛ ɣɔw wan mi yur Panyaŋ. Panyaŋ wec na yiëë kɛ ŋa. Kä gɛr kɛ thilɛ dee in tia kɔr. Kɛ yɛn. La gan maar. Tin kɔn tin te kɔr. Kun an a wi̱i̱ yiëë kɛ ŋa. Lakin ciɛ ɣöö nɛnɛ cia rɔ kun bi diɛl kɛ mi nyiee yɛn kɛ kum. Lakin cia nyiee yɛn kɛ ca bi nyiee yɛn kɛ kum. SPLA-IO guɔ te jälä mi wee wä thok jal. Gɛr kɛ ɛ dec bɛ wee nɛnɛ bɛ wä kä gɛɛd pol rɔ. Ba wä thok ram te pol rɔ gɛr kɛ. Ɛn gua mɔ mɛ bi kum SPLA-IO bɛ wä. Kɛ ɣöö nɛnɛ ca jiö i̱ ciɛ läŋ cɔl yɛn kumɛ ciɛ läŋ. Bi na wä nyiee, mɛ bi na nyiee nɛy diaal kɔn bi liw kulu kɛ yɛn. Destruction, däk, yani däk di̱i̱t ba wä lat, ba wä däni tëë kun. Ɣɔɔkun. Ba ɣɔɔ gua̱a̱r, ba kɛ wä pɛy. Mi wa yaŋ bi ŋi̱i̱c ɣä Laŋkɛn guɔ̱m, thilɛ mi ba lar. Cäŋ min thilɛ gua̱a̱r ɛ wut mi di̱i̱t mi thilɛ guɔ̱m thok thil. Ɛn ɛ ɣɔw cɛ la wäär, ca bi exhaust kɛ ruac in tukɛ piɛn. Ba message däm mi dɔ̱diɛn ban nyɔk mi lar kɛ. An ɛ yɛn ɛ ti kɔn cia, tin cia requested in ɣöö nɛnɛ dɔ̱ däran tekɛ message mi dee ben nyuak kɛ kɛn. An ɛ malish la kuayɛ at, lakin bi la nyuuk yɛ ɣöö nɛnɛ ci ran decline kɛ yɛ. An ɛ bia palikä ba cuɔ̱ŋ wanɛ bi kɔn lɛ jek kɛ cäŋ mi dee. Shukran.